Махтера Юсуп-Хьажи кӀант хилла, РоӀас-Хьажи а, Мус-Хьажи а, оццу чуй бохуш. Мус-Хьажа хиллера бохура Чермой-лам тӀе дӀавоьдуш. ДӀавоьдуш, говраца дӀавоьдуш, Мус-Хьажа а волуш, тӀехьа бер керахь а долуш, цхьа зуда хаъелла хилла цунна. Ахьа хӀун леладо, хьо хьенан ю аьлла, иштта махтераш цхьана муридийн цӀе яьккхина, церан ю ша элира бохура. Еха, стенга йоьду хьо? Аьлла, малхбузарний, маьркӀажний юкъа хилла иза, суьйре, тӀаккха теӀаш, оцу тайпана малх чу буза гӀерташ хаа хилла иза. Иштта Элстанжараш цхьана муридийн цӀе яьккхина, аса церан нус ю ша, цига йоьдуш ю ша элира бохура. Цигара делахь а, шена тӀаьхье хьайола аьлла, хьалха дӀа а юхуш, и цига охьатесна дӀа ца ваха, хьалха дӀа а юхуш, Мус-Хьажа а волуш, тӀаьхьа а юхуш. ТӀаккха иза а йолуша, иза хилла, шайтӀа хилла иза, адам суьрте а даьлла, цунна говр къахка а йина, иза чукхосса дагахь. Говр хор-хор-хор-хор аьлла, говр тоха елла, тӀаккха кху тоха ма еллехь, говр кху юха озошшехь мохь хезна цунна: «Я Джаббар, я Джаббар, я Джаббар», аьлла, кхузза мохь тухуш хезира бохура. Гуьнарчу Хьаким-Хьажин мохь бара бохура цунна хезнарг. Цигара дӀаюха хьаьжча, къах-къах аьлла, ела а елла, шайтӀа, ша ма-дарра шайтӀа а хилла, де дӀадахара. Цигара юха шена хезнарг Гуьнарчу Хьаким-Хьажин аз долу дера, шолгӀачу Ӏуьйранна Хьаким-Хьажа волчу вахара бохура. Хьаким-Хьажа волчу дӀакхаьчча, цигахь вон а хилла, вахьа вуьйжира иза, багара иштта, цатам дӀа а буьйлуш, охьа а воьжча, цунна йоӀ орцах яьлла тӀекхийтира бохура, дӀаяла элира бохура Хьаким-Хьажас. Селхана оцу малӀунах кхетта йолуш йолу хьо ю кхунах дӀакъаьстачерг, элира бара. Хьан метта веача, эца Хьаким-Хьажас элира тӀаккха: селхана, селхана хьо чукхосса гӀерташ хилла долуш долу шайтӀа, хьо чукхосса гӀерташ хилла долуш долу шайтӀа ца хааделлера хьан дена, аьлла, иштта бегаш а баша, вела а велла Хьаким-Хьажас, орцах веанарг, Дала ша орцах вайтинарг Хьаким-Хьажа вуйла цигахь гуча а доккхуша, иштта карамат хилла иза.